Good morning po mga kababayan. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Morning Irit ko niyan pong aldaw na nin Monday. Lawrence po nga niyan, petsa 20 na. Sa bulan mga tugang kan Abril 2026. Yan. Data po makaibanan nin diretso si VP Henry, no? Busy pa. Pero baka ngayon makaapod ako taon-taon para madangogban ka mga listeners digding, no? So, padagos lang kita tabi, mga tugang. Ngunyan pong aldaw nin Lunes. And kung na po ang sa dumakaibanan, mardila dahil iba sa dito sa napirutingan. Hanggang 7 o'clock po sa Morning Irit. Siyempre, lado technical, kasabay po niya to dyan si Chief Ramir Tanay. Yaon man, mga tugang sa newsroom si ako, si Nicole at saka si Jenny Valyanan. Siring man si Shara Meliron. Pantang sa luwas, siyempre, Mega Force Patrol sa padagos pong pangalap ng mga istorya. Ngayon, dyan na sa muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita, na nag-birthday pa sana. Kasuod ma, happy birthday, Chief Jim. More life, prosperity, and happiness. Yan. Ano ding, may tada pa. Siyempre, yan po mga tugang si Pading Jomar Bien sa First District. Partner Al Armario dyan sa City Hall, asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi. Kasawang taman sa Daraga area si Joshua James Bino. Baby Angel Mustasa yan po sa Regional Center side Siringman, mga tugang sa mga bareta dyan sa Legazpi Port District. Pantang ang bunso si Karen Ala yan po dyan sa Capitolio Provincial, asin sa Old Albay District. Sa mga opisina dyan, asin sa mga iba pang na inirib niya dyan sa lugar na yan, pati na mga pangyayari sa simbahan. Siringman, Henry Daboy Mata sa muyang mata ng DisGB sa kalsada, ang piloto po ng mobile. Kami po kabos, minasaludar mga kabayan, minapawil sa rumang morning. Sana po ay gising na kamo, maratana. Oral mo to na yan, ang mga nasaksak na yan. Tangani po makatipid kita sa kuryente. Mga batit, mga ake, mamaraho na. Magkarigos na pagkatapos mag-reskwela na. Kaya naman kaya papamara-reskwela ko yan, bakasyon na. So college. So college siguro pa. Okay? O bueno, mga tugang, diretso na kita sa mga istorya natin kung yan po na pagkaaga. Dewang kita sa mga buena-manong bareta. Buena-manong bareta sa Morning Hirit. Ladies first, mga kabayan. Angel Mustasa na sa linya. Baby Angel, good morning. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa yung mga paraan tabay. Kamusta? Nagdadayuyo, Sir Mar, kang kulog kang gums. Ay pangyayari. Hubag ang pisngi ni Baby Angel. Nasubrahan ki ko niyan. Kaon ki mamis. Ayan, you need a dentist. I need to visit Ayan. later. Alright, okay, sige, kumusta dyan? Kumusta? Anyway, Sir Mar, sa ibong kan na padago sa pangapudan kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay, asin kan na manibaybang mga asensya kan gobyerno na ibitaranang itong pagkakaimbal sa Sir Mar sa proliferasyon nin illegal na drogo sa tuyang kapalibutan. Murag kay go Sir Mar nin one time big time na operasyon ang PDEA Albay katuwang ang PDEA Bicol, Legazpi PNP, as in iba pa mga law enforcement unit dyan sa Barangay Oro Site, Legazpi City, Sir Mar, kung saan 7 persona, Sir Mar, ang naarestar matapos ikasaan duwang magkasiblag na buy-bust operation na nagresulta sa pagkakarumpag kan duwang drug din. Nasabi ni PD Albay Provincial Officer Noe Brigel, ang pasistema da Sir Mar nagiging tiyanggi na ngayaan na barakalan niti asin ang pagpapabakal ngayanin illegal na droga. Sigon kay Brigel Sir Mar, sobra sa 20 gramos yung tigtutubulan na shabu ang nakonfiskal sa mga suspetsado kung sin ang kantidad kay ni Sir Mar nasa 170,000 pesos kaibahan pa ang mga nakonfiskar na non-drug paraphernalia. Kaibahan Sir Mar, sa mga nadakop itong enot kapigsakyadang harong, ang nadakop kay ni iyo ang drug gun maintainer na si Ayas Irene,
38 anyos, sarong paratinda ini Sir Marne na ukay-ukay, kasabay ang na-drug den employee na si alias Jason, 41 anyos, sa sarong parking boy, at kaibahan si alias Boy, 37 anyos, residente kan barangay Maroroy, Daraga Albay bilang drug den visitor asin si alias Rolly. Duma naman Sir sa ikakataning na harong, ikaduwang harong na pigkasaan bypass operation, nadako pa ang sarong babayi na si alias Angelita, 50 anyos bilang siya man ang drug den maintainer, alias Gerald, 32 anyos drug den employee, asin si alias Roy, 21 anyos, na taga San Jacinto, Masbate bilang siya man ang drug den visitor. Ano sa mga persona na kampango niya sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, mantang pinasalamatan man ka na Pidey Albay sa Pangalat ni Brigel ang mga naging katuwang ninda ang Pidey People, Legazpi City Police Station, Regional Maritime Unit 5, asin ang Coast Guard Intelligence Unit San Albay. Yan, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, Angel Mustaza, District Civil. Thank you very much, Baby Angel. Sa buwan naman ng barata. Nako, Buena Manong hindi talaga tumitigil, ano? Hirit. Talagang matindi. Ang ano yan, pag-uran mga tugang ning mga imbal to mga tugang sa Cebu. Ay, Sus Mario Jose. Baretang sunod. Ano, sunod-sunod mga barata niya to. Karen Ala nasa linya. Karen, good morning. Please come in. Good morning, and di ba padagos man giraray ang celebration kan inang magayon kan Diocese kan Legazpingon niya na taon sa ibong kan mga pagbabaguna sa sistema kaini. Iyan ang kinumpirmar sa DCGB News ni Reverendo Padre Joseph Salando, ang kura paroko kan Nuestra Señora de Salvacion de Oro Antiwi, kung sa insusubtabi endemer sa ipinaluwas ng diocesan circular sa aktibidad na ini. Mapon man grarin ininapit sa 1 kan Mayo, pero alauna nin hapon, maali ini sa Horoan Shrine, sa paagi na sana nin simpleng motorcade. Doon tiwi, pasiring iyan digdi sa syudad kan Legazpi. At sa piglalauman, na alas 3 di hapon, maabot ini dyan sa St. Rafael de Archangel Parish sa Legazpi Port. Susundan iyan kan banal na misa sa nasabing simbahan. Mantang alas 5 di hapon and dimar, iyo ang Marian procession kaini, pasiring digdi sa St. Gregory the Great Cathedral o Albay Cathedral, mantang piglalauman na alas 7 nin banggi, sa Sabato na ang digdi sa Albay Cathedral, sa paagi ni Welcome Mass. Mantang sa bilog na mga aldaw kan Mayo, magbibisite salvation ini sa kanya-kanyang bikaryo ka nasakop ang Diocese sa Legazpi, tagkod na bumalik ini sa Uroan by June 1, 2026. Tanganing masabutan and dimar, ang inang magayon sarong dakulang aktibidad iyan kan Diocese na pinagpuuna na kan mga nakaagi ng taon bilang pag-unala kada bulan ng Mayo kay inang Nuestra Señora de Salvacion kan Horo Antiwi bilang iyong mahal na patrona kan probinsya kan Albay. Kaya pinag-inganyor ang gabos na makisumaro sa sagan ng aktibidad na ini, tanganing mapararom lalo ang debosyon kay ina. Ano yan? Mabalik naman sa Horoan, Hunyo na? Aha, June 1. Ayun, okay. So, dahil na ning maritime procession, motorcade na lang, ali duman sa, ano yan, sa TV, pasiring din sa Legazpi. Yes, and di mas madali-dali ini. Siguro mga 1 hour, yun na ini. Maabot naman lang digdi sa St. Rafael de Archangel Parish. Baka depende yan sa dalagan, no? Taday man pwedeng makaskas ang dalagan. And then igwa yan siyempre ng mga well-wishers sa tinampok, di ba? Yung magdadara naman ka mga banderang puti at saka ano yan, color yellow, di ba? Yes, and demand. And then, anong tema mo yan? Ante makainingon yan, Maria, kanakbay sa misyon, ditoon min evangelisasyon. Ayun, no. So yan ang ano siyempre, dayon mahali na mga puda na magkasaro sa panahon ng krisis. Yes, and demand. Okay, sige. Kaya ko na iling tabi and dimar, grabe na ang modifikasyon kan inang magayon, ngunya na taon. Roger. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Thank you very much, Karen. Baretang sunod-sunod. Nagali kay Karen Ala, nagali sa duwang ladies, hindi pa tayo sa seniors. Partner Lala Romario na sa linya. Partner, good morning.
Uy, wala si partner ha. Naputol si partner. Ano yan, Alarmario. Good morning po kay Maria Luciñada Marhalino, watching from De La Paz, Daraga. Siliman si Mercy Acabado. Good morning, Sir Mar. Kuya Nems Flora is watching. Good morning, Kuya Nems and to your family. Maribel Rose, good morning po. Yan, okay. O yan dyan na. Si Partner Al. Good morning, partner. Oh, partner. Yes, good. Yes, partner. Good morning. Yes, good morning. Dakulang bagay. Ang sports na nakaka-divert sa atensyon akan mga jóvenes na manulong sa bisyo. Yan ang nasro sa mga purpose kan Mayor's Cup sa Ligay na pinuna na kala Sabado. Sinabi ni Mayor Rizam Ismael na sana nasa rin sa paagi na magkaigwa ng camaraderie, pagbararkadahan, pagkamirididan, iba-ibang mga barangay bakos dahil sa kompetisyon kundi kung paano nag-enjoy kan karawat na paborito kan kadaklan ang basketball. At least bako sana sa barangay level mahiling ang talento kan mga players, mga homeless lalo na, kundi sa city level naman kumbaga nagli-level up ang sa indang abilidad. Aros sa entero mga barangay, 70 mga barangay sa Legazpi, gabos nagpartisipar, magayonon man sa mga muses ninda na nagirentra. Pagarayunan ki representative sa iba-ibang mga barangay, bagay na nagdadarainin kaugmahan, sportsmanship para sa mga jóvenes lalo na nadae sinda mapaduman sa bisyo. Ay, anong nadangog ko garo ang sentro da kang Karawat duman sa Buyuan? Dahil man may mga area na banga-banga. So Okay. ibang ani dig Kasubanggi, digdi sa Taysan, covered court tigibo so Kawat. And bareta ko naglaban so Taysan dap yata. Pero nakalamang so Taysan. Anyway, dahil ko aram so final result. Kasubanggi. So iba, dyan sa ICR, ang Kawat, and siguro sa Buyuan, so sa Northern. Kanya-kanyang may mga district baga, 4 na district ang Legazpi. Iba-ibang video para mapakaskas ang dalagan kan bracketing na bigapod. Roger on that. Okay. So anyway, magayon at least gabos paugba, nag-enjoy. Apangapudan ka ng alkalde, i-enjoy lang ang karapat na ni habang summer, at least nag-bidan, nag-enjoy ang 70 mga barangay. Yan tayo, direct partner, ang informasyon digdig sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Father Al. Bagatugang rangkada ka mga istorya po yan. Primerong mga rangkada ka mga bareta niya to sa luwas. Mendes na good morning man kay Emilina Castrera Ludana, watching from Bagong Bayan, Daraga. Si Marivic Ribano, good morning po. Bingwen Bores is also watching. Good morning, Papa Mar. Si Roy Morales, good morning po, Sir Mar. God bless. God bless din po sa mga kababayan. Dagdagan tapan istorya hali po dyan sa luwas mga kapatid. Ikunin natin ang report ni Chief Jimmy Nasalita. Baretang sunod-sunod. Chief Jim, good morning. Belated happy birthday tabi. Yes, Director Mar, maray naga sa mga paraantabay. Dakulawon salamat sa mga nagpaabot sa tuya ki pagbati ka so hapon. Thank you so much sa kabos. Iyo, no. Ayan. God bless you. Mientras tanto, Director Mar, dahil nga ginibo na mga may sadirikan linya o kabling nakatakod sa pospikan Aleco, Pura Bertolay sa Barangay Binatagan, Ligao City along Maharlika Highway, kanakaging Sabado kung sa Ingabos inipinurotol
Ang sabi, aliko ang nagpurutol kan mga kable, as in mga fiber optic na pagsadirikan Globe Converge as in PLDT, Oh. kung saan inabutan kan DCG Binyos, wara irak sa sidewalk ang mga kable, na yuman ang inabutan kan DCG Binyos, pig-aarayos kan mga taga-Tilcos. Gulping kable, saradit, darakula, kung saan so nagpaabot sa satuya nin informasyon nagpipinsar, may suminabit na halangkaw na lunadan, kaya ubos nagkapurutol sa linya. Siyerto apektado sa serbisyo kan mga nabanggit niya tong linya nin mga kable. Asin sa pag-uugid kan DCG Binyos, dahil man palan ini Director Mar nasabitan ki kung ano man na halangkaw na lunadan, imbes resulta ini kan paghali kan poste kan aliko na kan pig-widening so tinampo, natural walat so poste sa tahaw. Yan. Delikado sa aksidente, kung kaya parte kan aksyon kan aliko kan nakaging Sabado ginabot na an poste natural, posible dahil man paesi sa aliko sa mga nakikarabit digdi, gabos man ini pinurutol para mabulnot sa poste. Hindi ano. Dahil Naubos, gabos. naubos, dahil naginibos sa mga may sadirinin na Tilcos Company, kundi sa buton ang naging aksyon kan aliko sa pagsabing bakon in the poste na takudan kan sa indang mga kablidangan, kay puha naman talagang halion kan aliko sa poste na nakatugmad duman sa original na tinampo mo niya, natural kan pagpahiwas kay ni walat sa poste naging tahaw sa dating gilid. No. Aha. Reaksyon kan mga nakahiling kan sitwasyon, tama man ang aksyon kan aliko, naharalion na talaga ang mga poste na naging tahaw na dahilan sa road widening, nagdadara na ini ki peligro. Dangan oras na hinaralian na mga ini, domino effect, so mga nasa Tilcos Company, sabay naman na may isasaayos dahilan para magbugtak naman sindanin sa dirininda mga poste. And nahiling niya to Director Mar, sa mga linyang nakabalagbag sa itaas kan mga tinampo, digdi na sa mga gilid kan tinampo pigbuburugtak. Kung sa across kan tinampo mangiraray, problema mangiraray ini sa mga haralangkaw na mga lunadan, pwede mangiraray sa abitan. Correct. Aha. So yun yan tabi Director Mar, sa follow-up niya to kanakaging Sabado, bako man ito nasabitan, kundi talagang pinurotol sa mga linya kan iba-ibang klase kan Telcos na nakatakod sa linya kan tubo kan poste kan aliko. Yan, nagkasurog po na kandil ko. Aloy sinda ka atong kusugpon. Kung fiber optics ito, may special na gadget na pigagamit dyan. Kasalidahan at na talaga ninda ito. Kung kaya pang sugponon, masusugpon. Pero kung di, makasalida. Sa salida. Ano yan? Okay, so yan tabi Director Maran sa tuya mga dagdag na informasyon, mga follow-up report sa pangaran kan PYC Enterprises na makukuha dyan sa Orosite, Legazpi City, Basta Radyo, iba-ibang gamit sa komunikasyon. Hanapon sa na PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio. Thank you so much, PYC Enterprises. Jimmy Nasalita, DCGB News. What's going on? Thank you very much, Chief Jim. Yan po tabi, yung mga kababayan ta na nangaipo po ko maning POC radio, yung Push on Talk Cellular Radio, na halawig ang range, dahil mo kay poning antena. Yan, magdyan po kamo sa PYC Enterprises, na po si Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio. Tangani po na ma-experience manindo ang crisping tanog kan sa indong radyo, araw ka na og iluka na ginamit ni Jimmy Nasalita. Yan. O pasyal lang po kamo dyan, Orosite, Legazpi City, yung building po ng dating mo yung Emporium, dyan, garo pang tulong pinto, garo sinda. May karato naman tabi. Yo, pasyal na lang. Open sinda pag alas 8 garo ninaga. Okay? So, duman sa mga kababayan kailangan ng VHF o kailangan ng 40 meter. Yan, marami po dyan. Mayroon tayong stock dyan. Yan ang po sana si Primong Raul Calio. Yan.
ang dabis-dabis na lalaki pag-abot sa komunikasyon. Good morning kay Benji the Pogi. Benji Hile, good morning. And sabi niya, pa-shoutout ngaya. And nagdamamati man mga tugang si Manay Agnes Mape and Madam Amada Esplana and Ofelia Maravilla. God is good all the time. Sino man kay Kuya Rolly Leon Alvarado dyan po sa Pasay. I mean sa Pasay. Yaon sa digdi sa Dapdap. Naguli si Kuya Rolly. Good morning, Tabi. Good morning. Marivic Bernal, good morning. Marinaga, sir. Nagdadangog also. Nagdadangog nga ako pirmi sa imo. Ayan. Alright, good morning man po. And belated happy birthday pala yung kay Mading Cora na Balaoro. Good morning, Tabi. Salamat sa masiram na pabalon. May pamahaw kita ko niyan. Alright, duman po sa mga kabarangay ta, mga tugang. Pasyaduman ta na kita sa satuya pong headlines. Una po na pagkaaga, 5:30 na. Nagkarigos na siya. Alright, headlines ko niyan mga tugang. DSWD, piglinaw na dahin na kay Puampanin Certificate of ng certificate gikan sa COMELEC para makakuanin anuman ayuda ang mga PUV drivers. Mantang sobra man mga tugang sa 19,000 na PUVs masabak sa service contracting scheme po nangunya na Lunes sigon sa DOTR po ngunya na Abril 20 sabi kang DOTR ang mga lunada na may kargang agri-products libre na antol sigon sa DOTR pero dapat yung truck nindo o sasakyan nindo nakarehistro sa Department of Agriculture. Pagpa-oktaba kang barangay as in SK elections unconstitutional sigong kay Senador Win Gatchalian pero si Senador Amy Marcos suportado niya ang pagpa-oktaba sa 2026 barangay as in SK elections. Mandang sa iba man ng mga nagbubusol kay ni ang pigta-target ito po na pag-realign kan 16 billion pesos na budget para dyan para da magamit sa krisis. Pero sabi kang kang COMELEC chairman ngaya unconstitutional yan. Bueno, alkalde kan kainta dinalakop ang mga nagwawagas ng basura sa saindang lugar dahil sa perwisyong pigigibo ka mga ini. Pigigibo mo din. Kaya nakatisoralda ko ngayang pigi-restorya yan. Dahil ngayon, sarawayon talaga yan. Kaya ngayon, sampulan ta na. Yan, tantong check Ministry of Justice warang info sa pag-aresto kay dating Congressman Saldico. Video message ni dating Congressman Saldico naglalakop na naman sa social media. Kamara de Representantes posibleng pagbotohan na ang VP Sara impeachment sa maabot pong Mayo. PhilHealth nagpagiramdom na pwedeng makapag-avail ng benefit package para sa heat-related illnesses sa tao po kan dry season. Full digitalization ka mga serbisyo kan LTO kay Puhan para dagos na makortar ang mga fixers. Grupong Manibela kakauronon daw po ang iba pang transport group para sa sanib persasin mas maiwasan na transport strike. Ngunya na si Mana inaaram ko sumpong piston nagkasa o naghahanda mga tugang ning transport strike. One day sa naman sa aga nationwide ngayon na one day transport strike. So sa Manibela managaplano na kauronon sa iba pa ta gusto nilang i-extender yan na sa agang strike gagibon manindang hanggang 2 hanggang 3 aldaw. Kaya dapat kaya mag-ururong tangan yung may puwersa. So yan po tabi, mga kabayan ng mga satuya pong mga istorya mo yan po na pag-aagas ang lado nasyonal. Subukan natin po pag-asa ang mga tugang, ngunyan po na pagkaaga para po makakuhata po ang kamutakan sa tuya pong panahon, ngunyan pong morning mahagad kita ng forecast mga tugang sa mga friendship natin from pag-asa. Ayan, tangani po na masabutan taan mga magiging dalagan ngunyan na aldaw pero talagang mainit pa tabi. Ayan, nagre-ring ang pag-asa mga tugang. Ayan, pag-asa, good morning, Sir Ariel, good morning po. Yes po, good morning. Yes po, on air po tabi ko sa DCGB, sa Morning Hirit Program. Wala po si BP, hindi kaya si Papa Mar po yung kaibanan mo. On air po tabi kita, Sir Ariel, good morning, go ahead po tabi. May naaga po. Ako sa tuyang weather forecast ngunyan na aldaw din Lunes.
ridge kang high pressure area ang nakakaapekto duman sa extreme northern Luzon. Digdi man sa Kabikulan sa maghapon ni Lalauban man, an mainit pa man giraray na panahon, alagad igwaman inasahan mga tsansanin mga pulupulong pag-uran o pagkikilatasin pagdaguldol lalo na sa hapon o sa bangki. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa norteng sirangan hanggang sa sirangan ang mga matayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang antas kang heat index kung yun na aldaw digdi sa Kabikulan, pwede man mag-abot sa 33 to 37 degrees Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:29 nin aga, masunod pa dyan alas 5:58 nin hapon. Hala digdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Thank you very much, Sir Ariel. Mga tugang, yan po, si Sir Ariel Samudio kang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Para po sa kamugtangan ito yung panahon. So yan, mainit po, tabi, malinsangan. Kaya magpasiguro mga kapwa natin seniors ha. Mga ka-seniors, tabi, di magparabaratad mga tugang oras alas 9 hanggang alas 4 ng pagkahapon tangani pong di ka mong kaproblema. Ha? Ta-difficile na masaruan kita mga tugang. Although sabi nga ni ready man da po sa PhilHealth na mag-ayuda magakudir para duman sa mga kababayan ta pwede nga kamong makakuaning ka-package, benefit package duman sa mga heat related na diseases o mga helang mga tugang ngunyan po mga panahon na ining dry season. Good morning kay Kuya Bob Cantano. Ay amay na amay si Kuya Bob. Ako man ngayon nakamonitor Mar, naguli man aniun ako sara ni sa Indo near Jubilee. Alright, sige mo tabi. Kuya Bob, ingat-ingat sa na-firme. Yan. Good morning sa mga tagawang tabay po niya to. Mga parao mata, good morning. Ha? Good morning, lalo na sa mga nakagraduate na pinaseminar mga tugang ni na Sir Marlon Longabella at saka ni Sir Edwin Ribangcos. Kanakaagi pong Sabado, yung mga misis, April 18, duman sa Anislag, sa residence po ni Sir Marlon, duman sinda nagtripon-tipon na tinuruan mga tugang kung papaano ang tamang mga pagtatanom. Pagkatapos tinawan man mga tugang ni Sir Edwin Ribangcos nin libre na compost. Hali po duman sa pinagpoproseso kan daraga. Hali sa mga nalalapa na mga bagay-bagay hali po sa palengke. Yan, pinagtatao po yan in libre. So, natawa na sinda. Hopefully, ay dumami pa kayo. Ha? Although yung po nakaraban ni na Sir Marlon, magkapadagos po yan, may mga naka-schedule na. Yan po sa Manuang Daraga para libuto naman. At mga kabarangay asin turuan. Tangani na siguro kita na dakol ang magtatanom, dakol po ang makakaon, ta sa pagtanom walang gutom. Yan. Ayan, good morning kay Manay Elisa Pardo, marinaga po ngayon sa Gabos, God bless. Yan. At iyon na po yan. And yan nga ning sa daraga mga tugang igwamanin programa manungod dyan si Mayor Vic Perete. Igos siya ning ipapanauman mga tugang na mga seedlings na pati mga seedlings na sigurado pag seedlings na mga tugang sigurado na po yan na mabubuhay kapag tama man ang pagkatanom, di ba? Dahil pagparapainitan man sa mga primerong mga aldaw kan sa indang pagtalubo, tayo po yan tabi duman sa mga kabarangay ta. Free seedlings ng sitaw, yung antak, tapos talong, may kamatis, may pipino, may okra, may sili, ulada, patola, mulberry, malunggay, dragon fruit. Yan, Grow to Go mobile nursery ang apod kang programa. Ngunyan po yan tabi na Abril 20 mamayang hapon alas 4 dyan sa Ampangkan Daraga Municipal Hall. Ang sabi po ni Mayor Vic, ang amin Daragenyos na interesado sa pagtatanom, ya din natabian sa idong pagkakataon para magpun na magatama ni mga pananom dangan magbilog din sa diring garden. Sarabaytang bakosugunan sa aton agrikultura dagang pagtibayon ng salud san kada usad sa banwa. Yan po tabi. Free seedlings, Grow to Go mobile nursery. Yan po ang programa mga tugang ni Mayor Vic para po sa mga Daragenyo. Tatalagang yun na po yan. And magayon tinabareta
Dahil sabi ko nga ni kan Sabado, during our discussions naman po sa Boses kang Kapalibutan na maging ang Albay Provincial Agriculture Office, yung APAO, sa pamayo po mga tugang ni Sir Daryl John Ben Consejo, ma-producer sinda mga tugang nin mga video na magpapiling kan step by step kan mga pagtatanom, mga tugang ni mga gugulayon. Ipapaskil ninda duman mga tugang sa sa indang Facebook page, sa Albay Provincial Agriculture Office Facebook page. Tanganing masundang ka mga kababayan ta, para kayong nandun sa lang sa YouTube University. Ngayon nandiyan na kayo sa Apaw University. Diba? Pagkatapos, ang sabi, magpapadagos din sa pagtataon ng mga seedlings, mga tugang. Siring man kan di pa agriculture, kung nada mo po dito kung nakaging simana po, padagos-dagos ang pangapudan, as in pag-inganyar, kan sa tuya po ng mga, taga-agriculture office, kan taga-regional office, kang DA na magtaranom da po kita. Hindi ko sindang mga ipagpapanao, pati mga pisog, diba? And seedlings, tangani po na masustinerantaan pagmantinir, mga tugang kaining magayon, as in sufisyente, na na produktong agrikultural. Although ang sabi, mga tugang, sufisyente pa man dadig di sa Albay, pagkatapos estable pa man ang presyo. Di ba? Si Chief Ramir nga ni, perti sa nang pamudo-mudo kang pagkaaga. Ano naman, Chief Ramir, niya kung doon na pwede mapudo mo niyan? Okra, fight pa. Yan, ang okra, hanggat may ibubunga, mabunga. Di ba? Yung talong, day pa nagburak, ay abunuhan na. Abunuhan na ta. Ganing bumurak na. Yan. Pagkatapos, yung sitaw, at saka, yung amariguso mo. Yan, paborito na. Yung po tabi, dyan sana, pangailin po nindo ang fruit of your labor. Di ba? Pag nagbunga na, maugma sa pangimati, mga tugang na, ang kakaonan mo, sureball ka, na daining halong kemikal, dahil sinumpit ning kung ano pa man, aram mo din sa Pilipinas, kita man sanaan mga matitindi kaya na, ang mga pagkaunta, pigubog na kantang udong, di ba? Kaya baga kami, ni na padre, sina Sir Marlon, sina Sir Edwin, dapat balik kita duman sa basics, na so natural sana, dahil magparagaramit kayo ng mga kunyan, so mga mga kemikal na maski nga inugasan mo, posible may epekto sa lawas, parang killing you softly. Kaya pasiguro po tabi kita pirmi sa mga pagkaon ta. So it's good na we produce our own food, we cook our own food, and then we eat our food with our family. Marirahay po bagay sa pagkaaga. Good morning po sa mga nagapot kan cellphone number natin, 0968 2806-261 sa Smart. Ayan. 0968-2806-261 sa Smart. Sa Globe or TM, 0935-339-7380. Ayan, para po naman sa mga gustong mag-connect. And happy birthday sa mga birthday celebrators po ngunyan. Sa mga may lalakawan po tabi, magtaraga oras ko sar na ta oras na po mga tugang para maglakaw-lakaw kita. Pasiring sa mga dudumanan ta, mga tugang takunyana. Maliwanag na. Yan. Okay? Good morning man mga tugang kay kay Sir Rick Mendoza. Yan. Mamaw ngaya kamote, buda batag sa kalibo. Yan ang the best, di ba? Kamote. Magtaranom tabi kamong kamote. Saka magtaranom batag. Ano ito subarita ni Papa Jim na dyan sa may partidakan third district. Garong niya nagluluya-luya dahil supply kang batag. Ang iba paano kaya maali sa ibang lugar makuali din sa tuya. Pigbabiyahe. So natural, nagmahal ang krudo, nagmahal man mga tugang ang pamasahe. Kumbaga yung plite nga yan, nagmahal sa plite. Di ba? Di kung may tanom ka, di tranquilo. Ini pertini, fibers, Pagkatapos ining batag, pampakusog ini because of the potassium na nyaon po sa iya. Ayos baga di. Sa counting pa na plus, mga to, dina-plus ka na. Di ba? Dina-plus ka na, may fulfillment ka pa kapag nagburungan na. Kaya duman sa mga nag-antyas na magtanom,
ang kaipuan sa na po na sunod na tamang prosedimento. Kaipuhan, bago kita magpuon, siguro unta kung ano po ang klase kan sa itong daga. Hindi masayang ang pagalta. Di ba? Ipatesting tayan yung daga. Tangani na kung in kaso man, may mga kulang dyan, so yan ang satuang isusuplemento sa daga. Para sabi nga ni maging marayan dala ang tubok ang pananom. Tangani di man masayang sugastos mo ta. Kung mabugta kaning ano palan, abono, iguana palan ka ito, di sayang man, di ba? Makatipid-tipid ka lamang, di ba? Pasigurohon na ang sa Indo po tabi na mga daga ay okay pa, di ba? Kaya ang number 1 na dapat na kaipuan ko dyan sa mga paratanom ta. Tabata ang sabi mga tugang, garong ngaya time bomb baga ngayang ngunyan ang nangyayari sa agriculture. Pagurang mga tugang ang mga na-imbol, ang yung mga nagtataranom para umata, pagurang ng pagurang. Di ba? Bihira pa nga yan, bako pa na kasyadong dakol na mga combination ang na-imbelto mga tugang dyan sa pagtatanom. Kaya inikutaan ng mga programa kang gobyerno manungod po dyan sa hapag, di ba? Ining mga 4-H club, dakulang bagay po ang maitatabang ko takayang para sa mga combination na magkaigoning paradigm shift from playing mga tugang itong ano yan sa cellphone kan itong kawat na nagaro ka man sa nagpa-farming, i-actual mo na, di ba? Diyan ka na sa actual sa daga. Actually ko niyan ang pagtatanong, bako na po problema baga. Dahil naman dapat na kaipuanin dakula na lote o solar para magtanom. Ngoso na po niyan ang container gardening or container farming. Di ba? O yan, i-aprovecharanta po yan. Tanganing yung mga supposed to be dapat itapok ta, mga panapo ng bagay, pwede ta pang magamit, ma-reuse, and ma-upcycle para po sa zero waste. Day mapano tulos, yan nasa tuya mga tuga ng mga landfill. Di ba? And then day magkaralat man sa kung sain-sain kung day po napapakaray ang management kayan. Alright, so diba sa mga kababayan ta mayroon tayong mga dagdag, mga tugang na mga impormasyones. Sali po dyan sa luwas. Dako tayo sa paningit, sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Yan mga tugang, nasa linya si Shara Meliron sa paningit sa morning hirit. Shara May, good morning, please come in. Hello, Shara. Aram daw nindo na kapag kita nagugutom, ang satuyang hawak ang may sadiring self-cleaning system. Basado sa artikulong naitala sa National Institute of Health, autophagy ang apodigdigon sa paggutom ang sarong tawo, nagsisirbi ining gari microscopic cleaning crew sa laog nin hawak na nililinig ang mga raot na cell parts asin nire-recycle ang mga lumang proteins para ini magamit kiraray kan sa tong hawak. Sigun pa sa mga pag-aadal, ang autophagy ang konektado man sa cell repair, aging process asin brain health, kaya saro inis sa pinaka-importanteng biological systems na padagos na pinag-aadalan sa kudngunyan. Yan po VP ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw nin Lunes. Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Yan, thank you. Shara May. Una ni Shara May si VP mga programa. Kabusis ko na ba si VP? Good morning, Tabi. Yan, naghanap kay BP. Si BP Henry po ay nasa pasarong pagtiripon kan National American Broadcasters yan. Di ba mo sa Las Vegas, USA. Kaya yan po sinaduman para po madagdagan ang karaman asin mai-apply mga tugang sa tuya pong local consumption. Mas mapaiwas ang programa mga tugang tamang-tama yan ngunya na may hagyat mga tugang sa satuya pong may krisis, may mga programang mailalapat para po mas lalo tang mapaiwas ang mga bagay na dapat datong giribuhon. Alright, Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro permina sa linya na. Kumusta daw ang banwang daragangon yan?
may mga kababayan pala na kung yaon dyan naka-assign sa daraga na mga kapulisan. Good morning sa inyo mga bro. Good morning sa inyo mga kababayan. Alright, Joshua James Bino. Joshua, pare, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good Ano? morning sa mga parantabay. Kumusta ang fight? Masaya lang palagi. Kasi iba ko. Yan ako, digdi. Pag-abot sa kaugmanikan mo, dilo ko. Hindi na. Yan, laging nakangiti. Sabi baga, ang mamamatay mo sa laog kan sarong aldaw, kung anong iisipon mo, Ayan, di ba para isip Pero may negatibo, kasalanan. no? kung ang pag-iisip mo premisa ng kaugmaan, di maugma ka maghapon. Yun, ayos pa na di. Mga umaga, tanghali, gabi. Naaalala ka palagi. Yung ginununuan. Sa tuwin ay naaalala ka. Fight na, tawa ka umuran. Yes. Hey, Yan hey. ako digi, Sir Mar, sa laog kan Celebration Plaza kan Embarcadero de Legazpi. Ay, kumusta Hindi man mga tabi. ano? Ganyan pala, so first day, kan slight na changes sa distribution kan 20 pesos na bagas para sa mga senior citizens. Tama ka dyan, Tabi, Sir Mar. And mas convenient naman ang gadaan na kining sitwasyon digdi kumpara duman sa luwas kan warehouse kan National Food Authority Oh. na mapila ka ni nakatindog. Digdi Tabi, Sir Mar, sa laog kan na Embarcadero, so mga senior citizens niya to, nagpakaturukaw, may bubong pa, May bubong. dahil ka matuunugan, dahil ka mainitan. Yun. Kaya medyo magayon-gayon ang sistema, Tabi, Sir Mar, pero talagang di dumog ining 20 pesos na bagas sa mga lolo, buda, lola na amay nagperila, Tabi, Sir Mar, ngunyan digdi sa Embarcadero de Legazpi para nang makabakal nga nila kaya nga 20 pesos na kunyan na bagas. Ang sitwasyon, Sir Mar, di ba sa laog ng Embarcadero de Legazpi sa Tahaw, bakante ni buda mahiwas. Kinyo ini bilugtakan kay Stelmating baga na ikodal, tapos sa laog yaon duman sa mga tukawan, duman, Sir Mar, nagpakapila sa mga senior citizen. Ano, dakol na senior citizen ko niyan na niya kung dyan? Gulpehon, Iyo mas ano ini, estimate to, mas dakol ini, Sir Mar, ngunyan, kumpara kay itong so, nagmumonitor kitang nagpipilang nakatindog sa lawas kan warehouse. Ayun, okay. Mas dakol ini ngunyan, pero ang kinamarayan, naka-turukaw, tranquilohon, huli nga ni, sarong senior citizen, Sir Mar, naka-dikwatron, naka-suro cellphone. Ayos pala, ayos. Mas mas magayon na, de. Pero anong oras ang kanyan? Anong oras ang distribution da? Iyo manggaray. Alas 8 manggaray. Ang sabi ko, Sir Mar, i-adjust na mapuuna amay-amay. Amay-amay. Ang madali dyan, kung nakarehistro ka na, madali na sanaan transaksyon dyan. Pero kung first time mong ma-register, medyo may haloy-haloy garo. Iyo, tama yan, sabi, Sir Mar. Okay. Nakulo na talaga, matawo na ngunyan. Matawo na. And, Dan yan, dahil man dinugangan so kunyan. So, ngayon pwedeng serbihan. Kadati baga, sanggatos sa aga, cut off ring alas 11, tapos sanggatos naman ng hapon, sanggatos cut off ring alas 3. Dali 200. Bad lamang dagdaganan ng dagibon ng 250 o 300. Baka kaya naman sana. bad lamang. Okay? Dahil ko makompirmar, Sir Mar, masimbag so STI. Yes, yan, okay. Kunyan, patawo na kay Regi. Ano lang sa may parting registration. Pero mas maray talaga yun, Sir Mar. Kumpara kitong so aga-aga ba kitang nagilibot pag Lunes. Nahiling tayo sitwasyon duman sa may luwas ka ng warehouse na so iba nagpakabaran, nag-hahapin si karton. Tapos nag-hihirigdat na sa gilid dyan na tinampo. Pero may ito niyan tao. Ano ni Sir Kadiwa? Kadiwa po yan? Sa City Vet po kami. Sa City Vet? Opo. Libre din po yan?
Libre? Opo. Oh. Tapos kang DTLP. Pantry. Ako kang bagas, pwede kasi ito? Private citizen. Iyo. Parang community pantry. Sir Mar na, ni si Dr. Manita. Ang sistema pala, Sir Man, kay na kung mga nakalatag na mga gulayon, talong, kamatis, upo, may lada, may bunal, muna ko kadiwa, libre pala. Pagka ko mo kan bagas, makakakit ka digdi. Community pantry yan. So, kunyan, disenyo niya na. Sabihin po ako from PCTV. Libre po itong products nito, tabi. Gapos po, hindi po ang community pantry na kung saan nagpuon ko taki-taki pag-distribute ng bunay, kaya lang dahil man po ako nanguugma. Nabunay sa nang iba panautan, kaya kita po'y nagtipon, nagbakal ki gulay, dinagdagan ko naman ki sardinas, and nag-donate pa po ang Councilor Lahara ki noodles. So dakul-dakul po ang sa tuyang may katao sa Aldaw-Nani sa community pantry ta. And ang purpose ta kanya, aside from na gusto tan tumabang sa panahon mo yan na crisis, gusto ko man ma-inspire manggiraray ang mga syudadanos ta na puunan ta ang bayanihan spirit giraray arugan so nakaaging pandemya na kung saan halos kapos po nagkakagwak ki community pantry. So yun po ang sarong obheto rin kaning sa tuyang tigigibong aktibidad. In fact, dakul na po ang nag-signify sa kuya na makandak man sinda po kay puan man ki egg support and other support na gusto nindang ang kay puan mga organisasyon. Ang sistema, sir, after po magkuha ng bagas, makapit po rin sa ilo. Ano po ang eksaktong mararesibikan sa senior citizen? May eggs, may mga gulay, and may sardinas, and may noodles man. Sir Mar, may dagdag kitabi. Si Doc Manny tabi, Sir Mar. Okay na ba? Okay na. Thank you very, Doc. Thank you very much. Sir Mar, si Doc Manny Estipona. Maray talanita, may bagas ka na, may pang-isira ka na pag-uli. No, yeah, mako ang kasanaman diyan. So, at isigwa kang balo na bako lang bagas. Okay. Karing pa na. So yan tabi, Sir Marta. Adjust, pala po na lang yung suminungkal sa akasya duman sa Anislag. Sinungkal kan DLTV so akasya. Napirot gar sa driver. Pakipalap na lang tabi. Okay. Sige. Yes. Anyway, tabi, Sir Mar, yan ang sitwasyon ngunyan digdi sa Embarcadero de Legazpi kung sa indigdi na tabi inilipat ang pagpabakal ni na 20 pesos na bagas kan National Food Authority kuda kan Food Terminal Incorporated o kaya STI. Yan, Sir Mar, ang dagdag na sitwasyon. Joshua Bino, BCGB. Thank you very much, Joshua. Yan, mga tugang sa tuya po na first day. Mga tugang kan mga senior citizens na nasa ibang lugar na. Yan. Bako na po sa warehouse o sa bodega mga tugang kan NFA. Kundi dumana po sila inilipat sa Embarcadero. And yan po, dahilan sa masusing koordinasyon kan lokal na gobyerno sa pagi ni Mayor Isam Ismail diyan po sa NFA buda sa FTI at sa Embarcadero de Legazpi para magagaling kumbinyenteng lugar ang mga kababayan tang seniors. Sabi nga natin senior na vulnerable na, pinahirapan pa. Nakabili ng 20 pesos na bigas. At least kung yan, nakampusin dyan nakaturukaw. And what is good news mga tugang is that igwapa ning community pantry na pinag-organize mga tugang si Dr. Manny Estipona, ang matibayo na doktor mga tugang ning mga hayop. Sabi na ang hayop na doktor. Doc Manny, good morning, saludo. Yan. Bako lang nga bunay ang dapat ay tao pati na mga gulayon. So may mga nagdoronar, may sardinas pa nga di ba? O tangani po na makontento man sa mga kaseniors natin, okay? Dakulang katipidan na yan, okay? Yan. Ay, happy birthday kay Kuya Rolly Alvarado. Naguling ako Papa Marta, birthday ko sa aga. Yan, happy birthday tabi. In advance, Kuya Rolly. Siring man, si Eddie Nasalita, AV Nasalita, good morning. Good morning kay Edma Bini.
And then si Julia Balingbing, good morning. Bati po kan matagamangkaw, pati Permi, nakatutok sa imo po. Yan. Si Ed Mabini, yaon po dyan sa Bacolod sa Libon. Yan, may tumatawag sa atin ha. Yan, si amigo, Dudes Grullo, the Great. Good morning. Morning, Papa Mar. Yes, sir. Good morning. Igo tabi akong i-lilinawon dyan sa NFA. Kasi may na parlitaan ako. Suwarkada ko nag-adaki sarong sako. Nagbakal Ano ke? tabi ang sarong sako dyan? Dahil manggarong sarong sakong bigpabakal. Sabi ko Dahil baka so 30 kilo o 25 kilo son. Ang senior citizens, ang senior citizens baga, pwede kang makabakal ng hanggang 30 kilos sa laog ng sarong bulan. So pwede mo nga bakalon mo na sa sarusan ng aldaw. Tanganing gaya ka na para balik-balik. Igogay doon sa barangay baga Papa Mar na every barangay may 5 sacks na biga dyan. Sa barangay nakaalukar. Opo. Okay. O sabi, ang kunyan dyan, igwa dyan na empleyado dyan na suparahakot. Kada sakot, 300 para hakoton. Para sa sarong sako, 300. Ay grabe ba na? Pigagad. Grabe man, maal sa kansako, 300 pigagad. Yung yan Ma-apply na lugod ako dyan. Yung nga 300 o niya kumakasanggatos ka. Ay, sir, ipacheck ta. Ipa-check ko doon sabi ko pamahal. Opo. Grabe man na tao manan. Iyo baga, matindi man ang para maalsa. Iyo. Salamat. Ayun pa tabi. Ayan. Thank you. Kamusta? O, dahil ko na magkargata. Sa agamay, big time. Awiyo. Lemon nga ining kabayo ko ta salidan nga ni clutch line ni. Ang yala, binabad mo sa bitis mo sa clutch. Kaiman, ano naman kaya ini? Ay, wala. Iyo, okay. 2017 pa? Ay, medyo may kunya naman agad. May sinerbiya ng todo. Opo. Okay, sige tabi, Sir Dodge. Kumusta lang kay ma'am? Sige. Opo. Mga tugang, yan po, ang amutang amigo si Sir Dodge Grullo. Bueno, anong decision mo? Saan? Kuwanta na si Paring Jomar. Kumusta ang tandem sa kumusta ako? Doon sa tabako ni. Kumusta sa tabako doon ang linyahan? Paring Jomar, good morning tabi. Plus kawin. Salamat, Pade. Di sa tabako, Pade. Pero mas malala nga na yung sitwasyon. Huwag nangyari. Mapirila, alas 5 ang hapon. Mahalat na alas 8 mag-aga. Ayun. Sa pagkaaga sa kamataw kan alokasyon. Pagkaaga, ito to sa imong alokasyon sa masunod pang 2 semana. Iyo ko niyan May reservation na sa kadakulang ka nakaragad kan so alokasyon Pade. Alibaw yan ka nakapila Lunes na Lunes ngunyan kaso banggi ka pa nagigda dyan sa gilid. Ang itatawsay mo pang pang bulan ng Mayo. Di mabalikan na sana itong petsang itatawsay mo na dara mo na so claim stub mo. Kaya lang ang problema, magaga ka mang giraray kay pila, ikaturog dyan sa luwas. Iyo yan ang sistema. Dahil ko kung aram ngunyan aldaw, taday pa ako nagagid sa may NFA, kung binalyo naman, harog yan sa Ligaspi, binalyo sa ibang lugar. May nakiuron sa NFA Buda sa FTI, so Alcalde Digdi. Natasinapan ng lugar kaya naibalyo sa medyo marirahay man. At least duman, maski magparaga sinda, dahil sinda madumog, dahil sinda matunugan. Ang nga magagasusan pa dyan so lokal na gobyerno, tapos sinda maakot kang bagas. Roger. Pero yun ang sitwasyon, pag nagpila ka digdi, obligado ka magpila banggi. Makapila mo, ayan na makukuha mong alokasyon na agang-agang itatawsay mo. Bako pa para sa aldaw na, sa ibang aldaw pa yan, babalikan mo. Ang pila mo pala yan, pang reservation. Roger on that. Okay, Araw sige. ka ng sistema. Ayos. Mientras tanto, paresa ng suspihadong drug poser ang arestado rin sa Banuaan kan Tiwi o kan Santo Domingo kanakalis na Sabado. Pasado alas 12 ang pagkaunto kan magkaiguan in operasyon.
Santo Domingo PNP sa pangalan ni Police Major Darwin Sevilla, Chief of Police, kontra sa sarong alias Rick na residente kan man nito na katransaksyon kan mga pulis na magpabakal ng droga digdi sa Banwaan kan Santo Domingo. Nag-abot sa nagka-anom na sachet kung pinagtutubod na siya buwan na kumpiskar kan mga otoridad hali sa suspect na may kabilugan na timbang na sobra sa 2 gramos asin may kantidad na sobra man sa 18,000 pesos. Yan padiyan mga impormasyon. Jomar Bian, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. What's going Kaya on? po tabi, mga itong arangkada ka mga istorya nato. Primero mga mga pangyayari po dyan sa luwas. Atod yan kan Mega Force Patrol. And siyempre ang pagipagtalastasan natin sa mga kababayan natong mga nakantabay sa morning hirit ko niyan po na pagkaaga. So, standby lamang po. After kang magkahusang-usok na kita, kamay mga paparakmito na kuduman sa kunyan sa newsroom. May tatrabasan ako duman. Maaga doon kay Chief Ramir kay nagkapirang mga mga commercial dyan. Tapos mabalik kami para po sa GB News Express. Please stand by. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gusto mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CBF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMB office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi, tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Wana, ba't parang nagkukumahog ka?
Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras na to alas 6:09. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang, good morning po sa Indong Gabos. Sa pag-aral ni VP Henry Maceda, ini po ang GB News Express ng Abril 20, 2026. Sidelines ng darakulang mga bareta sa lado lokal. Pag-irahay sa tinampo sa Barangay Murera, asin Travesía sa Ginubatan Albay. Target na buksan sa Abril 30. Selebrasyon kanilang magayon sa Mayo 1, 2026. Formal nang inanunsyo kan Diocese of Legazpi. Lado Nacional, DSWD, pinglinaw na dahil na kay Puhon Panin Certificate gikan sa COMELEC para makakuan anuman na ayuda ang mga PUV drivers. Pagpauktawag ang barangay SK elections unconstitutional. Sa ibang nasyon, Iran, sa girare na isinarado ang State of Hormuz sarong aldaw matapos na buksan. Sa lado ni pagnanegosyo Business News, Presidente Marcos inanunsyo ang mas dakulang rollback sa petrolyo sa masunod na simana. Andang sa lado ni Salud Health News, nangyayari sa utak kapag dainap baingado ang sarong individual, ipinaliwanag kan mga eksperto. Magatugan ang pang headlines sa tuyang darakulang mga bareta. Mula sa detalles kan bareta enot sa lado lokal. Target na mabuksan ang pinag-iirahay na tinampo sa Barangay Murera sin Barangay Travesía sa Ginubatan Albay sa Abril 30 ngunya na taon. Inan ni pinagiras kan Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol konsain sa presente pigigibo na ang third lane road reblocking sa lugar. Apera kay ni pinagigibo naman na kanahensya ang pag-aspalto sa Barangay Travesía taganing mapakarahay ang kamugtakan ng mga tinampo bilang pagsiguro kang kaligtasan kan mga motorista. Mientras tantong dagdag pa kan DPWH Bicol na ang pagbukas kan tinampo ang pinaglalauman na magpapakaskas kan bulos kan trapiko asin makakapagtaunin mas marahay na biyahe para sa publiko. Sa dagdag na baretang lokal na sa linya si Angel Mustaza. Baby Angel, please come in. Uminabot sa 7,199 ang mga Legaspeño na nakapagparehistro sa Commission on Election Legazpi poon kan Enero sa Marso 2026. Ini ang datos na ipigiras ni COMELEC Legazpi Election Officer Attorney Del Castillo o Attorney Connie Del Castillo kung sinasabing numero ang nakatalaan na ipresentar sa Electoral Register Board o ERB sa Abril 21 para madeterminaran kung sino ang kwalifikado na maging botante kan syudad asin maidugang man sa 151,000 na rehistradong botante kan syudad.
Sinabi ni Del Castillo na po naman kan Abril 1, sobra sa 900 ang nakapagsumiter nin aplikasyon. Mientras na oras na matapos ang deliberasyon kan ERB, balik na sa regular na pagpaparehistro asin sa teletransportation man asin ang opisina sa sa ultimong aldaw kan rehistrasyon sa Mayo 18. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you, Angel. Meron tanto, Karen Ala nasa linya man sa dagdag na baretang lokal. Karen, good morning, go! Iglalauman na ma-introducir ng unyan kan gobyerno provincial kan Albay sa sanggunian panlalawigan ang supplemental budget na 80 milyon pesos bilang tabang asistensya kan probinsya sa mga apektado kay ning krisis. Matatandaan sa impormasyon na nasusug kan DCGB News sa Provincial Accountant Office, pinag-iiskusar na ni Governor Rosal ang tabang asistensya na ini, tanganing makabarabaan ang nasabing fondo sa lalong madaling panahon, pasiling sa mga target na benepisyaryo na sinabing para sa fuel subsidy kan mga nasa transport sector, may pabagas, may mga asistensya man para sa mga paraoma asin mga parasira, asin may allowance para sa mga college student kan probinsya kan Albay. Kun kaya piglalauman sa sesyon regular ngunya na Lunes, umagi na ining appropriation ordinance sa kamot kan Committee on Budget and Appropriations bilang certified as urgent. Susug iyan sa kamauutan ni Governor Rosal na makatao sa lalong madaling panahon ki-asistensya sa mga apektado ang pagkabuhay darakan ng yayang glera sa Media Oriente. Karan Ala, DCGB News. Mientras tanto, formal lang inanunsyo kan Diocese kan Legazpi ang selebrasyon kan Inang Magayon nagigibon sa Mayo 1, 2026 bilang parte kan padagos sa tradisyon asin debusyon kay Nuestra Señora de Salvacion bilang makalangit na reyna asin patrona kan Albay. Sa Diocesan Circular No. 10 Series of 2026, piginggan niya ni Obispo Joel Z. Bailon ang mga paratubod na makisumaro sa selebrasyon kung sa pigtawan doon kan Obispo ang importansya kan selebrasyon na nakasentro sa pagpangadyi. Piglinaw man kan Obispo na ang selebrasyon na iiba sa Magayon Festival sa pigsasabing ang Inang Magayon nakasentro sa pagpangadyi asin debosyon kay Maria. Ang selebrasyon ngunya na taon may temang Maria kalakbay sa misyon bituon in ebanghelisasyon. Parte man ini kan taon kan misyon kan Diocese na piginganyar ning pagkasararo sa taho kan krisis, prayer for peace asin mas matibay na debosyon kay ina asin pagmamidbid sa kultura ka mga Albayano. Ang aktibidad inorganisar kan The Pilgrim Village Foundation Incorporated, katuwang ang Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of Salvation asin ang Diocese kan Legazpi. Base sa aktibidad sa Mayo 1, alaw na ning paghapon ang departure sa Oruan Shrine, simple motorcade hali sa Tiwi, pasiring sa Legazpi City. Alas 3 ng hapon, arrival sa St. Raphael the Archangel Parish, Legazpi City. Alas 4 ng hapon, ang Eucharistic Celebration sa St. Raphael Parish. Alas 5 ng hapon, ang Marian Procession papasiring sa St. Gregory the Great Cathedral. Alas 7 ng banggian, arrival as in welcome mass sa St. Gregory the Great Cathedral. Magkakaigwaman ng bisita sa Salvacion, Mayo 2 hanggang 6 sa St. Peter and Paul Vicariate. May 7 and 11, St. Peter St. Stephen Vicariate, May 12 to 16, St. Gregory Vicariate, May 17 to 21, St. Raphael Vicariate, May 22 to 26, St. Rose Vicariate, May 27 to 31, St. John Vicariate. Mantangon niyo 1, 2026, mabalta na ang may malay na sa Horuan. Nadagdag jatong istorya ali po sa luwas, nasa linya man si partner Al Armario. Al, bes kamen. Gusto talaga matutukan kanako Bicol Party List ang kakulangin in mga classrooms lalo sa Bicol Region. Sinabi ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. sa entrevista kan Sabado na 2027 target nindang matapos na ang mga problemang ini dahil ang edukasyon sa rokan sa indang prioridad. Padagos na ngunyan ang pag-construct o construction sa iba-ibang mga eskwelahan. Siring sa Morms, Ginubatan, digdi sa Legazpi, iba-ibang mga eskwelahan na Sinibapa, digdi sa Albay, siring man sa Bicol Region. Talagang tigtagamahan nindanin budget hali sa gobyerno nasyonal parang ngayon na 2026 asin ipagkapadagos pa ini para sa 2027. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, dugangan tayo ng istorya sa luwas. Nasa linya man si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, please come in, Chief.
i-augment ni na solar power and low voltage na supply ng kuryente sa Piodoran kung saan sigun kay Mayor Banji Arandia ang source ninda ng tubig sa barangay Banawan sa ibong kantindi kan tag-init na pa man nagluluya ang supply. Ang problema sa naman nagluluya ang voltahe kan kuryente kung kaya may mga sitwasyon na maluyan na bulos o dahil na nagapupungsyonar nin maray ang makina kung nagluluya ang voltahe na iyo ang nagbubusol kan water supply pasiring sa mga konsumidores kausa para magluya ang puwersa dahil na iabot nin bulos ang mga nasa harayong mga barangay. Basado kay Mayor Banji Arandia, ang diskarte kan lokal na gobyerno may disenyo sindanaan kulang na voltahe susuportaran in solar power kung kaya susog sa alkalde pag maging positibo ang resulta mariresolbiran ang problema kan mga taga Piodoran pagabot sa supply nin tubig. Matatandaan ka nakaaging taon nag-suprer nin problema sa krisis sa tubig ang mga konsumidores kan Piodoran kung saan uminabot sa puntong nag-water rationing ka ito. Alagad sa ngunya naglalaom si Mayor Arandia na dahil na mangyayari o maotro pa ang siring na mga problema dahilan sa espuersos kan lokal na gobyerno. Mga dagdag na barita sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio, Basta Radio, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Chief Jim. Mga tugang primero rangkada ka mga bareta niya to sa lado lokal. Dagdagan tan impormasyon, nasa linya man mga tugang si Joshua James Bino. Joshua, ako yan si Jomar Bien. Pading Jomar, please come in. Salamat padi sa rumana suspisadong drug puzzle ang natiklo kan mga otoridad digdi sa siyudad kan Tabaco kan nakalis na weekend. Sa impormasyon na pinaluwas ni Police Lieutenant Colonel Virgil Bimat ay ang sinabi na igwasindan in drug buy-bust operation sa Barangay Kinale kan nakalis na Sabado. Asin sa ginibong drug buy-bust operation, matrayumpong natiklo ni Dan sarong lalaki na haloy naman ni Dang pagsususpisaran na imbwelto sa pagpabakal ni illegal na droga tulos na dinara sa ipatura kan polisya ang suspect matapos makumpisparan kan illegal na droga asin pinigpreparar tulos ang pagpaplantar kan kaso na may kinaraman sa pagbalga sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you, Baling Jomar. Mientras tanto, Joshua James Bino nasa linya man. Joshua, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay na sa ikatulong batch ng unyan ang lokal na gobyerno kan Daragalbay sa pagpakondusir ni na libreng pagpapatuli sa mga kabataan na residentes kan Daraga Albay. Talagang rinuso asin pinartisiparan din kadakol na mga kabataan ang nasabi ng programa. Rason ko nata nasa ikatulong simana lang unyan kan libreng operation tuli ang lokal na gobyerno kung saan gigibuho naman ini sa laog ni natulong aldaw. Magpuon ngunyan na aldaw ng Lunes, Abril 20, sundo sa Abril 22, 2026. Nasa poco mas o menos 200 na naman na mga kabataan ang nakatalaan isararom sa nasabi ng aktibidad ngunyan na simana ko na sain ang mga ini iyo itong sa mga nagpakaparilista na kan mga uminagi pang mga aldaw alagad susug sa naging pahayag kito kan alkalde Dorodosinto sana na pinag-akomodar ninda para sa libreng pagpapatuli tanganing daiman siyempre masamok asin daiman masakripisyo ang kalidad kan pagtutuli sa mga kabataan kun kaya siyempre kontrolado man na bilang o numero kan mga kabataan na isa sa irarom sa nasabi ng operasyon. Sa ngunyan, mga pagirondom, dapat itong mga aki na naka-schedule ng ngunyan, iyo ang nagkaon lamang ni na pamahaw dahil pwedeng magpatuli na punaw. Siguraduhon man na nakapangarigos na ang mga aki bago magpasiring sa binyo, magsulog ni na mahiwas asin malinig na bado, lalong-lalo na ang sa indang gagamiton
na mga short. Ang venue kaini sa dati man giraray sa Daraga Covered Court, magpon alas 9 ang pagkaaga, sundo man alas 3 ang pagkahapon, kung saan mga magurang asin mga aki, iyo ang aram naman ang kanya-kanya nindang mga schedule kung rin sinda maduman sa venue kung saan makondusir kanasabing aktibidad. Dagdag na balita, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugang, yan po ang rangkada ka mga bareta niya to sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal. Taot-taot lamang po makalis kini. GB News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak. With the right hydration. With the right minerals. Drink up, fuel up, rise up, rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on. Mag-Summit ka muna. The right hydration with the right minerals. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya?
Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Strong values, strong minds, strong futures. Build them up for your child today with Sunshine International School, shaping leaders, achievers, and responsible citizens. As a value-laden institution with strong academic foundation, providing holistic development and a safe and nurturing environment with competent and caring teachers for a guaranteed bright future. Give your child the advantage of a quality education with Sunshine International School from our Little Angels Life Skills Center for 2.5 to 3.5 years old, pre-elementary for toddlers, nursery, kinder, and prep, ages 3.5 to 5 years old, to elementary and junior and senior high school. Enrollment for newcomers is now going on. We also offer summer classes for all levels. First batch starts on May 13, 2026, and the second batch on June 3, 2026. Visit us at Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Call 052-483-4488 or email sisofl01@gmail.com. Enroll at Sunshine International School and secure your child's future today. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. GB News Express. GB News Express. Sa mga kapadagos po na ito yung mga bareta, ang unya ng pagkaaga sa lado nasyonal. Piglinaw kan Department of Social Welfare and Development o DSWD, anday na kay puhan pa na naman na sertifikasyon na hali sa Commission on Elections o COMELEC para sa kwalipikadong Public Utility Vehicle o PUV sa pagkuhakan sa indang mga cash relief assistance. Kasunod din sa report hali sa Cebu City na nagada ng certificate hali sa COMELEC ang sarong habal-habal driver para makakuha ng ibang klase ng ayuda. Sigong kay DSWD spokesperson asin Assistant Secretary Irene Dumlao na gusto nilang maparikas ang distribution in cash assistance kaya dahin na kaipuhan pa ng certificate hali sa COMELEC. Pigli na umang kadahensya na 5,000 pesos na cash assistance nasa irarum kan assistance to individuals in crisis situations na pigkatao sa mga kwalipikadong PUV driver dahil sa pag-itaas kan mga presyo nin petrolyo. Mientras tanto, ipinahayag ang Department of Transportation and o DOTR na sobra sa 19,000 na public utility vehicles o PUV sa piglalauman na magpupuon ng mag-operate sa irarum kan service contracting program kang gobyerno poon ngunyan na Lunes, Abril 20. Sikong kay DOTR Secretary Giovanni Lopez sa sarong forum sa Quezon City na diiton pa sana ang nagpartisipar kan magpuon ng programa kan Abril 15 alagad piglalauman na madakol pa ini sa masunod na simana.
kay banan sa mapartisipar ang mga tradisyonal asin modern jeepney, UB Express asin mga bus sa EDSA, busway, na piglalao man ang mamamatian ka mga commuter. Sa raram kang programa, babayadan ang mga bus operator asin driver, ng 100 pesos kada kilometro, 40 pesos para sa modern jeep, asin na UB Express, asin 30 pesos para sa tradisyonal na jeepney. Ipapautob man ang 20% na diskwento sa pamasahe para sa mga pasahero na papartisipar na PUV sa pera pa sa eksistidong diskwento para sa mga estudyante, senior citizens asin persons with disabilities. Sakop kang programa ang 823 na ruta sa bilog na nasyon, kay banan ang 545 ruta sa Metro Manila, Cavite, Laguna asin Rizal. Dagdag ni Lopez na nagkoordinar na ang DOTR sa Department of Budget and Management para maghanap nin mapagkakuan nin pondo para sa posibleng pagpapalawig asin pagpapaiwas kan nasabing programa. Yadas nando libre na sa toll ang gabos na expressway o sa gabos na expressway para sa mga lunadan na nagdadaranin pagkaon at yung produktong agrikultural po na Abril 20 sigon sa Department of Transportation o DOTR. Ang lakdang susog sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mantiniron na istable ang presyo ng pagkaon sa tao kang krisis sa petrolyo. Sigon kay DOTR Secretary Giovanni Lopez na napagkasunduan kan Toll Regulatory Board, Department of Agriculture o DA, as mga toll operator ang pagkapatob ni toll relief tanganing mabawasan ang gastos ka mga tracker asin paraoba asin maiwasan ang pagkaatraso sa pagbiyahe ng supply ng pagkaon. Para makaibanan sa libreng toll, kinakaipuan na rehistrado sa DA ang mga bikulo asin may RFID sticker. Ipapato ang programa sa laog din tulong bulan alagad pwede ning palawigon base man sa magiging resulta kang pag-uugid kan mga ahensya. Pigakar kulong maabot sa 600 sagkod sa 1,800 pesos kada biyahe ang matitipid ka mga lunadan na ibabalik bilang rebate sa sendang RFID account kada simana sigon sa DOTR. Biyernes nando sa ibang bareta ang konstitusyonal kon sa Giraray ipag-oktaba ang barangay asin sangguni ang kabataan elections o BSKE ngunya na taon dahil may pondo nang itinagama para digdi sigon kay Senador Sherwin Gatchalian. Hasarong entrevista sinabi kan chairman kan Senate Finance Committee na si Gatchalian na unconstitutional ang postponement kan BSKE pandua dahil ikaduang suspension ini asin ikatulo dakol na tawo ang naglalaom na pumili kan sinang local leader. Vera Jan sinabi ni Gatchalian na nakapagdesisyon naman ang Korte Suprema para sa petsa kang pagkondukta ng barangay asin sangguniang kabataan elections. Sinabi kan Korte Suprema kan ultimong pagsuspendir na last na ini asin dai ni pwedeng suspendir dahil nagigibo sa nanin maski anong dahilan ang kampang kini ang pagkawara ng demokrasya. Enot kini sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na bukas man siya sa pangapudan na ipag-oktaba ang barangay asin sangguniang kabataan elections na katalaan sa Nobyembre 2 ngunya na taon dahil makakatabang da ini para makatipid nin pondo sa tao kang krisis sa Medio Oriente. Sa katakod na bareta ay pinahayag ni Senador Amy Marcos ang sayang suporta sa pagpaoktaba kan 2026 barangay asin sangguniang kabataan elections o BSKE. Tinawan doon kan Senador na mas marhay na itagaman pondo sa mga tulos na pangangaipuhan ka nasyon. Sigong kay Marcos, ang pigkakarkulong 16 billion pesos na budget para sa eleksyon pwedeng gamiton sa pagsimbag sa krisis asin iba pang importanteng serbisyo para sa mga Pilipino. Tinawan ang kan Senadora na mas malaga ang pagkapadagos kan serbisyo sa barangay kaysa sa anuman na pamumulitika sa lalo na sa tahaw kang presenteng hagyat sa ekonomiya. Kagirimduman na kan 2023 ipinag-oktaba na gikan sa Disyembre pasiring sa Oktubre 2023 asin sa Giraray na itinalaan para sa 2026 ang barangay sa sangguniang kabataan eleksyon. Ang mga pwestong padagos na pagpaoktaba pero may nakabase sa pangaipuhan na magtagaman ng pondo para sa mas tulos na programa kang gobyerno. Sa ngunya mantinidong halangkaw ang presyo kan petrolyo asin iba pang panginot na barakalon dahil sa tensyon sa Medio Oriente dahilan tanganing mas dakol na kongresista ang nagre-rekomendar ng pag-realign kan pondo para sa mga programang magkakatabang sa mga namamanuan.
Sa dagdag dyatong baretang nasyonal, matapos ang paurotrong pagsabot, dagos nang ipinadakop asin pinakasuhan ni Cainta Rizal Mayor Kit Nieto ang mga individual na responsable sa pagwagas ng basura sa nasabing lugar. Matapos ang paurotro na pag-intindi, dagos naman na nabaldian alkalde asin sa sarong Facebook post, inako kan alkalde na pirming bukasan sa iyang opisina sa mga nangangaipo alagad dainan niya pwedeng palapason ang perwisyong dara ka mga tawong nagkakalat para magkakua ng basura na ipapabakal. Sigun kay Mayor Nieto na haros oral daw na nahiling niya sa aneksena sa Ortigas Avenue Extension na may BF Metal malawa sa lugar na may bitbit na basura tapos mahalungkat ni nagpapagdelinsyan pero ang mga maraot na tasa doing o itong daing pakinabang na basura pigawala kasin nakawagas sa tinampo maski sa in. Dahil di sinabi ni Mayor Nieto na pinadalakop na niya ang mga ini asin papakasuhan. Paliwanag ang alkalde na kaipuan na niyang tapuson silang na perwisyo sa paggibo ka mga iniurual daw pero may na isip na solusyon si Mayor Nieto para sa mga pinadakop niya pagluwas ng kulungan. Sinabi niyang pag nakaluwas na ang mga ini, maduman sa iya, gigibo niyang tanod ang mga ini na ang trabaho, iyon darako po ng mga tawong nagwawagas ng mga basura sa sendang banwaan. Sa iling niya, dahil madidipisilan ang mga ini dahil aram na ninda kung ano ang modus. Mga tugang, yan po ang bareta sa lado nasyonal. Bareta niya to sa ibang nasyon. Asin sa lado nin pagnanegosyo, siring man sa bareta sa salud. Makalis lamang po kani. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, Ground Floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces, sa kalidad sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! GB News Express. News Express. GB News Express.
Sa bareta niya to sa ibang nasyon, isinarado sa giraray kan Iran ang Strait of Hormuz dahil sa padagos na blockade o pagharang kan Estados Unidos sa sendang mga pantalan. Inapod kan Iran na piracy o pandarambong sa dagat ang pigigibo kan Estados Unidos. Sarong aldaw sana matapos si anunsyo kan Iran na bukas na ang Hormuz Strait kasunod kan deklarasyon in 10 aldaw na tigil putukan o ceasefire entre kan Lebanon at Israel. Binawi ini kan Iranian military. Ini-report ka mga maritime security sources na may mga putok nin badil na hali sa mga gunboats kan Iran laban sa sarong tanker. Dakol na barko ang nagbalik sa matinding tensyon. Sa Hormuz Strait, nag-aagian maabot sa 20% ang petrolyo. Sa bilog na kinaban, kaya ang pagsarado kay ni nagdadara nin takot sa pagitaas kang presyo nin petrolyo. Sinabi kan Iran na mantinido ang makusog na kontrol sa nasabing kadagatan. Sagod ay pigali kan Amerika ang sendang naval blockade. Sa lado po kan pagnanegosyo o business news, inanunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nagagig Sabado at mas dakulang rollback sa presyo ng petrolyo sa masunod na semana. Sa sarong video message, sinabi ni Marcos na mababa ang presyo ng diesel ng 24 pesos na 24 centimos. Gasolina 3 pesos 41 centimos kada litro, asin kerosene 2 pesos kada litro. Sigon sa presidente, mas dakula ini kumpara sa rollback kanakagang simana. Malinaw ang gustong sabihin kini para sa gabos may ginhawang maabot. Nangapudan man si Presidente Marcos sa mga kumpanya ng petrolyo na ipatob ng bilog tama asin daing delay o pagkatraso ang bawas presyo asin siguruhon na itatao sa namamanuan ang pagsasabi niyang dapat para sa sainda. Pinagunambita man kang presidente na ipapatob ang 10 pesos na fuel discount asin ang service contracting program para sa mga public utility vehicles o PUV. Kaibanan man sa iyang sinabi ang lakdang kan Department of Transportation asin Land Transportation Office na palawigon ng tulong bulan ang validity ka mga lisensya, student permit asin car registration na mapapaso o ma-expire ngunya na bulan ni Abril 2026. Sa tuya pong bareta sa tuyang salud. Kapag ang isip nakakamati nin pano na digdi minapuon na ang lawas mo minaluya na, sigun gustong sabihin kay puan mo nang magpahingalo sigun sa mga eksperto. Ang pagpahingalo nagagatabang na mantiniron ng puso na steady asin pigtatawan ng proteksyon ang sa imong utak sa long-term damage. Maski ang lawas nagakamati ning kapagalan, ang utak nagkapadago sa pagtatrabaho. Sigon sa mga eksperto, ang constant mental activity at sinang kakulangan nin pahingalo, minapaytaas kan stress hormones na pwedeng magka-strain kang puso asin vessels, hindi pwedeng magpaytaas man ng blood pressure asin magpalangkaw nin peligro mo sa stroke asin heart diseases. Mga tugang para sa kamugtagang kapanahon, nasa linya si Sir Ariel Samudyo ng Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Sir Ariel, good morning. Please come in. May naaga po. Kung sa tuyang weather forecast ngunyan na aldaw din Lunes, ridge kang high pressure area ang nakaka-apekto duman sa extreme northern Luzon. Digdi man sa Kabikulan, sa maghapon ni Lalauban man, ang mainit pa man giraray na panahon, alagad igwaman pinasahan mga tsansanin, mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol lalo na sa hapon o sa bangki. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa norteng sirangan hanggang sa sirangan ang mga matean na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang antas kang heat index kung yun na aldaw digdi sa Kabikulan, pwede man mag-abot sa 33 to 37 degrees Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:29 din aga, masunod pa dyan alas 5:58 din hapon. Haladigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudyo. Thank you very much, Sir Ariel, and good morning man kay Susan Aidalia, Sally Grande, at sa kanida Perico. Diyan sa Purok 4, Looban, Kisaray, Kamalig. Naman si Jonathan Diaz. Hulya Balingbing, kan Mangkaw. Good morning. Pakatukang yun na po ang kabilukan sa tuyang bareta pang-alas 6, GB News Express. Kapag po nakatuwang nato sa pagsurat ka mga bareta, Jenny Balyaran, siringman si Nicole Angloriani, asin Shara May Liron.
Laro Technical, kasabay po niya to si Chief Ramir Tanay, CCGB Social Media Department and Mega Force Patrol. Nakasabay taman, ali po dyan sa luwan. Siyempre, sa pag-arap po kan sa tuyang regular na takapag-bareta, VP Henry Maceda. Ako po ang sidong naging paramentas na kaibanan ngayon na pagkaaga ng Lunes, Abril 20, 2026 sa GB News Express, Mardila Daing Iba. Sadit sana, pero tiyan. Good morning, happy Monday. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhing mapapakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Alright, mga tugang, balik po kita sa tuwing pong programa, mga kababayan, may makakasama tayo. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Mga tugang, kasama natin, VP Henry Maceda, live from Las Vegas, USA. VP Henry, good morning, please come in. Hi, good morning Mario, how are you there? Yeah, I'm okay. Puertan mga... Good morning Legazpi City, live from Las Vegas, Nevada. Puertan VP ang pagka... Paano di pa rin mar? Puertan pagkaatado mo Nabibinot na nga na ako sa magbikol Nililibog na ako magbikol. Gari, medyo andila ako ka na. Pagbalik ko naman yan, gari, maka naman ako eh. Maadala man ako kang Bicol. Wako niya ka naman. Ako digdi. An Mario palang digdi. Mario. It's Mario. Yeah. Mario de la Cruz, how are you? Yeah. What's your name? I'm Mario. Anyway, alas 3:30 hapon digdi pa de sa kuan, alas 3:30 hapon digdi sa Las Vegas ngunyan. At saka Domingo ngunyan digdi, it's a Sunday morning, it's a Sunday afternoon here in Las Vegas. Kaya medyo nadidipisilan akong mag-join diyan sa programa pa. Tang alas 5 digdi pa de, alas 2 ang ang alas 5 diyan ang aga, alas 2 ang hapon digdi. Okay. So it so happened na ngunyan pong Domingo ngunyan di Lunes dyan, kada ako ming session is pinag-aratindiran, din ako pina-air ni Madam Kasubago dyan sa imo. Kaya actually ngunyan nag-break lang kami mga 45 minutes, kaya may pagkataon ko para mag-report dyan sa imo sa tuyang programa. Anyway, ang location ko ngunyan, yan ang background na nahiling mo, yan pa di ang buong hall kan Convention Center kang Las Vegas. Wow, ang ganda. Doon ako sa Convention Hall kang Las Vegas. Street siyan from North Wing to South Wing, no? Halabaon nun ini, na building na ini, na Convention Center na ini.
halos gabos in exhibits para dyan sa digdi sa NAB radio show. Kaya medyo pag ma-transfer ka ka ibang ibang room for session, malakaw ka siguro mga 15 minutes ang lalakawon mo. Kaya si Ma'am Brenda ut puminingalo na tamog makulog na ang tuhod niya. Dapat ang bugtakan kiwa ka later. Akong pinagkaki sa grupo, anyway, nag-break kami ngunyan, kaya medyo naka-escape ako para sa tuyang programa. Ngunyan, lunes ngunyan dyan, di ba? Lunes ngunyan eh. Lunes. I-try ko sa aga na mag-live broadcast digdi girare. Tagay may bakante kaming oras pag alas 2 ang hapon digdi, alas 5 ang aga dyan sa Pilipinas. Pero makita pa dita, grabe ang init digdi sa Las Vegas ngunyan. Aram mong pinakamainit digdi pa di. Ang mainito digdi ang lugar, pero naka-jacket kami buda, naka sweatshirt. Tag ang lipot digdi, napigasabing mainit digdi, siring kang init sa bagyo. Dekadapluson digdi. Dekadapluson. Kaya nga ni garo ani ba ding tao di man nagkakararigos na tamin labar-labar na pagkagat today ka na pluso. Wisik na. Ayan sa mga buda ang buong Las Vegas na hindi talagang maski sa kada mo mang pading hotel puro casino niya on digdi. Puro casino siya. Ang tao nagpupundok ki ki Daralagan digdi aldaw hanggang Banggi 24 oras. Buda ang Banggi digdi na mga alas 8 ang Banggi pa di maliwanagon pa. Beling mo pang aldaw digdi kaya halos ma-enjoy mo man ang lugar maski Banggi na. Pero ang dinig dita kasabay si Ma'am Brenda Locsin, asin po si Sir Locsin and si EBP Glenn Barcelon. Yung kami digdi para sa ining convention nga ni ng national na pig-organisar kang National Association of American Broadcasters Boda Radio Show. Actually nagpun kami kaso hapon na Sabado kaso hapon digdi. Nagpun kaming half day kang mga sessions sa pinag-atindiran mi. Hindi na whole day ngunyan. Although kas bagong aga at 6:30 AM digdi. Nag-attend mo na kaming bisa sa sa sarong cathedral digdi sa Las Vegas. After the mass, nagpadigdi na kami sa Las Vegas Convention Center. Nagkaperang Pilipino lang anyaon digdi na sa mo nakakasabay. It so happened na kita talaga sa PBN pero may nagpa-participate digdi. Ini pa di ang largest convergence in mga broadcasters sa bilog na mundo. Ining yaon sa Las Vegas. Sa pigduduman mi kan mga enot sa Florida, sa Nashville, sa diyan sa Atlanta, Georgia. Kanyan puro yan mga mga small shows intended for radio. Dini combination ini. In fact sa duwang aldaw mi ng session digdi halos pa di pinag-urulan tungkol sa artificial intelligence kung paano siya gagamitin sa radyo, paano gagamitin sa broadcast, television, etc. Even writing script for commercials, may discussion kami natapos pa lang kasabago, pinagtutugutan na yan kan mga nagkakapera. So with that, naugma kami may mga learnings kito digdi, although ano ba dyan, dahil tamang pwede nang i-share sa tuyong mga listeners, ang sa tuyong learnings digdi for our company operations, internal and external operations, kan sa tuyong kumpanya. Kaya, siguro pagbalik mi dyan, may mga innovations, may mga gigiribong kami mga activities na pwedeng ma-adapt kan sa tuyang mga kababayan para sa advantage sa tuyang kumpanya. So, padi, gari ko na, nag-signal na sa kuyang pag-iriba, mabalik na kami doon sa session hall. Sukurbata ko, tinanggal ko muna tinanggal ko sukurbata. Buda, salamat pala sa PHLV Radio. Kay hindi bagang PHLV Radio sa Las Vegas pa di. Kay kung bagay ni kay Cracker Jack. Kay Cracker Jack dati tang DJ diyan sa OKFM. May dakulaon siyang online radio network digdi. Nag-guest kita kaso sarong aldaw. Garo nga ni kursunada ka itong Angkor. Bidbid mo sa saro bidbid mo ito ang title kang programa ni na Good Morning America. Ating itong sarong angkor naman Tagaligas Piman para kaon kay to diyan kay Cha Bita baga. So bigat mga reporters pa kita. Katropa pa lang kay katropa kay Cha Bita. We had a very light discussions and then maugma so naging oron mi digdi. And saro sa mga na-observe sa digdi ako ng mga Pilipino digdi pa di sa Las Vegas na nakakasabata. And in fact digdi sa convention center pa di pagkalaog milang hapon sa registration igwa kaming 5 Filipino
na parte kang organizer kang NAB. Wow. So di kami nahirapan mag-English pagkapunta. Tagalog muna kami. Di kami Tagalog muna kami. Tapos balon-balon kong English, mga duwang sako may kabanga man sana. Noon yan, ang natatala, mga sarong sako pa man. Sarong sako pa man. Antos pa yan. Antos pa. Ayan. Magkakaabanti pa kita ha. Magkakaabanti pa kita. Anyway, namiss ko lang sa mga listeners ta dyan, mga viewers ta sa bilog ng mundo. Nakulo nag-aranap sa iyo. Pasensya na kamo ta. Ako pa lang pala, maski perang bulan akong mag-live sa estasyon, yaong kadenap kitang problema. Ay, pangyayari. Pwede ka na pala. Pwede ka na pala ni pagwalat dyan. Pwede ka na pala, maski di ako nagkaka-broadcast online. Grabe ng tiwala ko sa imo. Ayun nga. Grabe ng tiwala. Salamaton tabi. We will do our best. Yeah. Okay. O pigisig wala na kaya ako ni Ma'am Brenda. Tama na. Tama po ng session mita kuana. May another session kami about cyber AI something aron kaya. Okay. Ma-join kami diba? Okay? Thank you so much po mga listeners and viewers. Good morning, hear it. Ini po si Henry M. live from Las Vegas Convention Center. Dito po sa US of A. Thank you. Good morning and good afternoon from Las Vegas. Yes, Goodbye. thank you, Henry. Ingat kamu dyan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Mga tugang yan po, direct and live. Hali po duman mga tugang si VP Henry Maceda sa Las Vegas Convention Center. Kung saan pinagigibo po ang National Association of American Broadcasters Convention and Roadshow, radio show, na yearly nag-attend po ang satuya pong kumpanya may kinaraman dyan. Okay? So itong sa Las Vegas ang pinakadakuda. And dakulang mga daong po naman. So abang-abangan talang po talagang pag-araw kayo ito, hectic ang schedule. So kapag may pagkakataon na pumalaog siya para makairo istorya man kamo. Pero for the meantime, tsaga-tsaga ano na hindi ako. Hindi sa tuya pong programang sa makabalik mga tugang CVP and then normally makaiba ng girayan do oral daw. Okay? Good morning kay Engineer Ladi Azur. Ang tuya pong CDRRMO. Nakaantabay po sa atin. Okay? Jonathan Diaz, good morning man. And siyempre mga kababayan, ingat po kita tabi. Medyo mainit ang panahon. Magpasiguro sa napirmi. Always hydrate yourself with water. No more, no less. Diba? Buko pwede. Pero kung mga kape o tsaa, wag na ho. Kabi, pati mga soft drinks at saka mga juices na mga amis, wag na po. Tubig lang. Sapat na po yan. Okay? Good morning kay Doc Chris Gianan at saka sa mga amigo niya ito na kantabay. Good morning po tabi Sendo. So, isigada muna kita. Hindi sa programa mga tugang. Bangos lang ako. Mahangos lang po kita. Good morning kay Sir Noel na Manalo. Good morning po te. Okay ka na ngayon dyan sa programa ni Pipi. Nangyari sa'yo. Uni nga, may nagtitik sa kuya, pipali ako. Ay, ali ka dyan. Bago ka dyan. Nangyari. Sana biro lang yun. At hindi totoo. Consistent din basta nagprograma ko digdi. Minatik sila sa kuya. Yan, okay lang po duman sa mga kababayan basta kita po, good soldier kita Kaya ano man na assignment pong tita sa tuya, gigampanan naman sa abot lang ka makakaya pero neto pong pwedeng maipares kay Henry VP Henry because there is only one Henry Maceda sa PBN and there's only one Cadoroy Award sa DCGB. Pero kay Sir George Keto, yan si VP Henry as broadcaster. Okay? Orgulyo mo po yan. Sa Indo ka boss, salamatong po maraming. Mabalik ako alas 7 Bareta with Jasmine Baloloy. Pagkatapos diretso kita sa Anghapot hanggang alas 9. Thank you. Bye-bye. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil